Tuang sini, ini nggak ada isinya. Tenang, ada penggantinya. Pakein ini. Mana? Belum selesai, Mi. Pi, Monik mau ngerjain PR dulu ya. Permisi. Misi. Misi. Ah, elah. Hilang dah duitnya ini mah. Nyari ke sono kagak ada. Sono juga kagak ada. Ah, nyari kemana lagi ini? Ah, sedih banget ah nasib gua. Ini Bang Imut, kenapa kat sini nih? Udah Lisa. Iya Bun, saya lagi sedih nih. Sedih kenapa? Jadi gini Bu Lisa, tadi itu papi kamu nitipin duit sama aye buat beli sepatu si Frankie. Hilang. Ini gantilah kalau hilang. Aduh, Bu Lisa, coba Bu Lisa bayangin ya. Modal ayah tuh nggak seberapa. Kalau ayah ganti itu duit buat beli sepatu si Frankie, ayah nggak dagang. Terus kalau ayah nggak dagang, ntar anak ayah makan apa? Belum lagi bini ayah harus mikirin kontrakan, cicilan, coba sedih nggak? Haa lah, sedih betul. Oh. Kesiannya nasib kau orang ni. Macam muka engkau, kesian. Iya emang bener sih Bu Lisa. Sedih kayak muka ayah. Ada aja Bu Lisa bisa bantu ayah gitu. Tolong beli sepatu ke? Nggak usah Bu Lisa, duitnya aja. Iya. Oh, haa lah, betul tu betul. Ha, saya tolong kau orang lah ya. Ha, ni je lah ni. Ha. Sekarang ayo dengan sedih Bu Lisa. Tapi ingat, itu tetap hutang. Hutang kena dibayar tau. Iya nggak apa-apa. Yang penting sekarang ayo udah nggak sedih lagi Bu Lisa. Eleh, beli sepatu je belum? Tapi kan ayo udah punya duit. Eleh, duit je lah yang kau tahu. Pi, Papi, sepatu mana sih? Bawel lo. Ntar juga si Imut kemarin. Pi, ama-ama toh. Ya sabar. Lo kan makainya juga besok, nggak malam ini. Lo mau pakai sepatu dari malam ini sampai besok? Mau dibuka belatung mulu? Enggak. Ya udah sabar, tungguin. Mana, Pi? Assalamualaikum. Bang Mat. Frankie. Papi Komeng, nih, ayah nganterin pesanan sepatu Papi Komeng. Mantap. Iya dong, iya Bun. Bang, nih Bang. Iya Peng. Pelan-pelan mukanya ya Peng ya. Nih, dulu Pi ya. Lu serabot-serobot aja lo. Apa? Lu sedih amat. Harusnya girang dong. Kenapa muka lo ditekuk begitu? Kayak kartu ujian nasional. Girang. Oh, Frankie gimana sih? Ini sepatu-sepatu bagus, sepatu mahal. Emang bagus sih Bang Imut. Tapi ini bukan yang pakai mau. Yang pakai mau itu warna hitam, bukan warna putih. Ah, lu gimana sih, Mut? Dia mau gerak jalan. Nah, sepatunya harus warna hitam. Biar seragam sama temen-temennya. Ya, jadi yang disalahin sih, Pi. Ya lu yang salah, gua mau nyalain siapa lagi? Ya, tapi kan papi kamu kagak bilang. Papi kamu cuma bilang suruh beliin sepatu, nggak nyuruh beli sepatu warna hitam. Ini lo pikiran lo nggak panjang. Makanya lo jarang ke Samsat kali memperpanjang. Harusnya lo tanya dong, Papi Komeng sepatunya warna apa? Begitu kalau orang disuruh. Ah, kamper baju. Gimana dong? Ya bagaimana ya lo yang salah. Pulangin, pulangin. Aduh, Pi. Tapi tokonya bilang barang udah dibeli kagak bisa dipulangin, begitu. Lo ngomong sama tokonya. Ngomong sama yang punya toko. Gue pulangin. Ah, pokoknya nggak bisa dipulangin. Nggak bisa, Pi. Bukan lu. Mau lo. Jadi urusan gue. Sepatunya putih. Masa gue mesti bawa ke Afrika? Iya Bu Veronica. Oh iya. Yang di Jalan Boncal ya? Oh iya dah. Iya ini udah jadi kok, nanti habis ini tak antar nggih Bu. Nggih Bu, matur sembah nuwun. Nggih, monggo. Halo Bu Siti. Halo Bu Vero. Bu Siti, nggih. Ini mau tak anterin Bu, udah di starter tinggal jalan ini Bu. Baru mau masukin gigi satu ini. Iya. Nggih Bu, nggih. Nggih. Nggih, waalaikumsalam. Iki piye? Iki sijine jalan Boncel, satune jalan Lele, gek beda arah suruh nganterin bareng meneh. Nah, Eca, ini tuh dikali dulu. Nah, setelah dikali gini, hasilnya dibagi sama yang ini. Gitu. Bentar ya, Kak. Kamu kenapa? Eca mau ke toilet dulu, bentar ya, Kak ya. Tunggu ya, Kak. Bim, Bimo. Iya Mas. Bim. Nah, aku boleh minta tolong nggak? Minta tolong apa, Mas? Ini loh, tolong anterin laundryanku. Soalnya udah ditungguin. Aduh, Mas Dibio. Saya kan lagi ngelesin anaknya Mas Dibio. Saya kan juga dibayar buat ngelesin Eca, bukan nganter laundryan. Loh, mau dibayar nggak? Ya, kalau les wajib dibayar, Mas. Lah justru itu, Bim. Aku bayar les-lesannya Nesa itu dari duit laundryan. Kalau duit laundryan... Iya, oke. Kalem, saya anter. Ngeten pun. Nah, pakai motormu ya? Iya. Iya. Mari, Mas. Hati-hati ya. Ngeten pun. Iya. Kak Bimo, maaf Kak. Lah, Kak Bimo kemana toh kok nggak ada? Kak Bimo, Kak Bimo. Hah, terpaksa baca sendiri. Kak Bimo nggak tahu kemana. Nih Oma, semirnya udah opa campur. Iya, yang rata. Iya Oma. Opa, kenapa sampean mesti nyemirnya ini di luar? Todus, malu sama tetangga. Aduh Oma, mata opa kan kurang awas kalau di dalam. Kalau di luar kan terang. Jadi opa ngecatnya merata. Oh iya ya. Ini sepatu apa? Gue jual ke si Bagio aja. Saya Dibio, Papi Komeng. Iya, Dibio. Dia kan ada anaknya tuh, si Eca tuh. Kali aja mau bayarin. Sudah, Semir. Iya, Oma. Oma kan belum cuci rambut. Oh iya ya. Ya, cuci rambut dulu. Biar di semirnya hasilnya merata. Hah? Hah? Oh iya. Iya. Opa pinter. Iya. Tunggu ya. Iya. Nenek-nenek mau jadi satria baja hitam tuh. Wah. Itu aja gue rubah nih. Jadi hitam nih. Bener ya. Mata gue rada rabun nih kalau nggak pakai kacamata. Wah, iya. Tuang sini, ini nggak ada isinya. Tenang, ada penggantinya. Pakein ini, pala bini lo ngebut. Kencang. Pala lo dah. Oh, pada mati kali orang.